Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Likhale lalitali popeza uthenga wake ndiwoti kodi Amalawi ayembekezere zotani ku chipani chimene cha DPP? Ndi enanso mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha DPP, Achisale, a Norman Chisale. Ayi, Amalawi afuna amve kuchoka kwa Achisale, mkulu wa chinyamata chipani chimenechi. Kodi Achisale, lero ayembekezere zotani anthu? Ayi, lero ayembekezere zinthu zabwino and kuli chisangalalo kwambiri. Mukudziwanso Peter Mutharika akatuluka kumakhala kuti anthu akudziwa fa president usamangotuluka-tuluka chisawawa, yayi, uzikhalako pansi. Ukakhala pansi ndikutuluka, anthu amakhala nawe chidwi kuti amve zimene iweyo umasunga kuti wauza chani. Ndiye lero akonzekere ndithu, awauza zinthu zambiri kobasi. Achinyamatanso afuna awapatse uthenga wawo, amvanso akuwauza kuti kodi iye ngati President Peter Mutharika wakonzeka bwanji kuyambira pa 16 kumapita uko September, azapangira chani. Mamva zoti afuna kumangenitu lero, timayembekeza mwe mukhale muli ku polisi. Ah, inenso ndikungomva, eh? Inenso ndikungomva, kungoona kuti khangati akuti mwakuti mwakuti, koma ine sinauzidwe china chilichonse and ine ndilipo and ndikudziwa kuti sindinalakwe china chilichonse, ayi, and ndikupitirizabe ntchito yanga kugwira yomuteteza Peter Mutharika, ndipo ndidzamutetezabe, ndipo ndikanamuteteza palibe munthu amene angandiopseze chifukwa choti ndikutani, ndikunteteza Peter Mutharika, iyayi. Ndi ntchito imene ineyo ndinalolera kuti ndikhoza kufa, ndikhoza kumwalira chifukwa choti ndikunteteza Peter Mutharika. And Amalawi ayembekezere kuti Peter Mutharika sangapangidwe chipongwe, ndipo sizingatheke ngati ifeyo tilipo, sizitheka, ndipo ndikubwerezanso, sizingatheke. Kuti simukazipereka ku polisi? Iyayi, nkhani imeneyoyo ine sindalandire. Ukakhala kuti munthu ukufunika, umauzidwa, umayimbiridwa foni, ukufunika. Akakuitana munthu sujomba. Posachedwa apa anandiyitana kuti ku polisi komweko pa 3, ndinapitako atandiuza kuti ndipite. Posachedwa pomwepa apolisi omwewo anandipanga attack pa Shoprite. Posachedwa pa apolisi omwewo anandipanga attack ku Lilongwe. Dziko silikudziwa zonsezi kuti chikumachitika ndi chani, koma tsiku lina lake, ndati tsiku lina ndizamaliza mawuwo. Mwina uthenga umene mumapereka kwa Malawi misonkhano yanu ukulunjika pati? Uthenga umene tikupereka kwambiri, one, tikunena zimene DPP izapange mu September muno, kuyambira September, mapulogalamu a anyamata, kuti achinyamata, tikati achinyamata ndiye kuti atsikana, anyamata wonse ali mmene momo, kuti adzapangiridwa chani, ma technical colleges aja amanenedwa aja, pokuti panopa anayima, tizapanga bwanji? Kodi ntchito mmene zikuvutiramo, anyamata akuvutika kulembedwa ntchito, tizapanga bwanji? Komanso ma department osiyanasiyana, ndikozopanga example Malawi Police Service komanso Malawi Defence Force, kulinso anyamata kumene kujako. Anyamata amene ajawo kodi nawonso adzapindula bwanji ngati Amalawi? Adzathandizidwa bwanji? Ifenso tikuyeneranso kutenga part ngati achinyamata kuwapanga support anyamata amene ali ku Malawi Defence Force, kuwapanganso support anyamata amene ali ku polisi. Mwina ndinene motere, kuli nkhani imene akumanena kuno kuti ana amalembetsa mwakuti mwakuti. Ana amene aja amalembetsa aja asadandaule, yayi, sanalembetsa, analembetsa. Tiye tidikire akavote. Sanafuna kuti anawo akavote, akavote, akaone kuti ana amene wawo alembetsawa akavotera chani, akakhumudwa amene wawo ana amene wakumvotera Peter Mutharika. And mawu angawa mundikhulupirire, and ana amene aja akuyenera kuti tikafika pa 16 kupita uko, mwana aliyense adzadzipereke, adandilembetsa ID yanga, chifukwa ana aja adzalephera kugwira ntchito chifukwa age yawo idzakhala kuti ndi yayikulu, mwana uja ndi wang'ono. Kuti akapeze ntchito, ana aja sangalembedwe ntchito ku Malawi Defence Force, sangalembedwe ntchito ku Malawi Police Service, chifukwa Malawi Police Service ndi Defence Force imayendera age, ndi sangawalembe ntchito poti age yawo idzakhala kuti atani, yakula kale. Ndikuoneka tsiku lalitali kwambiri, ena nkumakayikira kuti a president amalizisa maulendo onse alero. Ndikuwuzeni Amalawi, ineyo ndikunena ichi kuchokera pasi panga pa mtima. Ineyo chitengeraneni ndi Professor Peter Mutharika, president wa DPP, sanadwalepo even a single day, ndipo sanadwalepo. Ndipo ineyo ndimatha kumva kuti mutu wanga ukundiwawa, koma APM sanandiuzepo kuti tsiku lake wadwala, ndipo even kuti china chake wanjenjemera nacho kuti ineyo panopa sindikupeza bwino. Ndipo ndikunena mopa Mulungu, Peter Mutharika sanadwalepo. Nthawi yonse akhala akutuluka, mwina pa nthawi inene imene tikuyembekeza atuluka mmenemo? Anytime panopa ali ready, akonzeka kale. Anytime panopa tikhoza kutuluka kuti tikayambe ma function. Koma Amalawi ndithu akhulupirire kuti Peter Mutharika ndi chimunthu champhamvu, ndipo akamayenda nafenso amatiposa. Nthawi zina tikamayenda amatithawa. Timati, "Bwana, speed yachuluka, chepetsani." Akuyenda pansi. Tsono ngati munthu wamkulu ngati iye akuyenda motero, nde wina azikanena kuti ati Peter Mutharika wakula, wakula, okulira kuti? Mukuti munthuyo ndi wamkulu. Tinapita kuthambani ndi kutali, sidapite ndi helicopter, tinayenda pansi. Ndi mukanena kuti munthu ndi wamkulu, wakula chani? Musiyeni, mumuone chimene apange. And kungofika pa 16 kupita ukoko, anyamata onse ine ndikuchita kuona kuti aya, koma ndiye dzinjo yathu. And ndine yonse umene ndilili ndikuti ine ndiwomakagwada kwapita kucha, anyamata akuvutika, atsikana akuvutika, "Bwana, athandizeni bwana." Ajandira kuwathandiza anyamata aja, so ayembekezere kuti kukhala zokoma. Mwina zilipo zina zimene matiya izi tikalowanso mboma sitizachita izi? Okay, sindikuonapo cholakwika kuti anyamata a DPP kapena amalakwa achiti. Aa, ndikatero ndinama. Mwina chimene anthu amadandaula, chimene ine ndimachimva, ndi kunena kuti ku department ya road traffic kuti anyamata amatha kumayenda mmagalimoto opanda ma number plate. Izozo zimachitikadi, ndivomereze. Even a MCP wapanopa akupanga ziti, akupanga zimenezo. So kakhalidwe ngati kamene kajako, tivomereze, nthawi umatha kuti walakwitsadi. Zimene zija sizidzachitikanso. Galimoto ina iliyonse izapezeka ili number plate, insurance yake. Izozo ndikuvomera kuti zimathadi kuchitika. Amapanga zimene zija sakhala anyamata achipani aja, yayi. Amakhala anyamata ena, mwina amabizinesi, koma chifukwa akufuna kubisalira kuchani, ku chipani. Ndi zimene zonse zidzachitikanso. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Ah, amene ndi a Norman Chisale, amene ndi mkulu wa chinyamata mchipani chimene cha DPP. Tikuyankhulira kuchokera ku nyumba kwa a Peter Mutharika ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre, pamene ndikuyembekeza kuti mtsogoleri ameneyi atuluke nyumba mmenemu kuti apite ulendo wake wa tsiku la lero oyendera malo osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre kuchititsa misonkhano yoyimayima. Choncho nthawi ina iliyonse tikhale tikuchoka malo ano kuti tilunjike kumene kwayikika kuti mtsogoleri ameneyi akhala akuyankhula kwa anthu osiyanasiyana amene asonkhane malo amenewa. Koma kuno tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene asonkhana malo ano pamene akudikirira kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi afike malo ano. Ndi meyanso wa mzinda wa Blantyre, kuti afotokozerepo kuti tsiku lalero mwina anthu ayembekeze zotani. Mwina poyamba anthu akudziweni. Ine ndi Councillor Joseph Makwinja, mayor wa City of Blantyre. Chipani cha DPP lero chili pa msewu, mwina anthu kunjako ayembekeze zotani? Choyamba ndine kuti chonchi, ine ndine meya, mfumu wa mzinda wa Blantyre, koma olo mfumu imakhala ndi mpingo wace umapemphera. Ine mpingo wanga nkhani yakundale ndi DPP. Ndiye lero tabwera kuno kuzachingamira a Professor Peter Mutharika mmene apanga ma whistle stop yawo. Ndinabwera kuno kuwapasa freedom kuti ayende mzindamu, apange ma whistle stop yawo, apange kampeni, kayacheze, aona anthu. Ndiye chifukwa tabwera pano. Chipani cha DPP mwina nchotchuka bwanji kuno ku Blantyre komanso mwina madera ena mchigawo chino chakumwera? Osakanso kuno kumwera kapena mBlantyre, chipani cha DPP ncha dziko lonse. Nsanje, Tikalonga, Chinji, Tinkhotakota, kupita pena paliponse. Lero akuona ngati DPP ndi chiyembekezo chawo, chipulumutso chawo. Kunoko kumwera, chimene tikudandaula kwenikweni ku Blantyre, tikudandaula chionera kuti makampani ambiri apita pitapi ku Lilongwe. Chimenechi anthu akudandaula akumwera, anthu a City of Blantyre akudandaula chifukwa chonena kuti ngakhale asamundawo kalero anayika kuti Blantyre ndi commercial city of Blantyre, panali cholinga. Cholinga nchonena kuti dziko lathu lino ndi la agro, maboda ambiri ali kuno. Kuchoka pano kupita ku Beira imazera kuno, kuchoka pano kupita ku Nakala imazera kuno. Nde makampani akapita ku Lilongwe, ndi 310 kilometers kufika ku Lilongwe, ndiye kuti choyamba kale katundu wadula kale pamenepo ndi 300 kilometers ichi, pamene kuchokera kuno kupita ku Beira timazera pamwanza pompo pafupi, pita Nakala paliwo ndi pompo. Ndiye kuchoka makampani amene adzatikhuza kwambiri kumwera kuno, atikhuza kwambiri mBlantyre muno, zinthu zikuvuta. Koma mwayi oti chipani cha DPP nkubwereranso mboma mukuona bwanji? Sikoyamba akana, 99.9% chili mwayi wonse kuti ikuzobwera mbuyo. Sikoyamba, nkachiwiri aka. Mmene mukuonera Blantyre, anthu agona ma filling station, ndalama forex kulibe, fertilizer kulibe, name it. Anthu ataya chikhulupiriro ndi mmene tili pakali pano, akuyembekeza mwina DPP kuti yawombole mavuto ngati amenewo. Mukuona kuti mwina anthu akhoza kuvoteranso DPP pa zifukwa ziti ndi ziti? Mungaonekale, mungozungulira Blantyre muno, muone anthu agona ma filling station, ntchito ina anthu agona filling station. Mafuta ndi hub ya economy, mafuta kulibe, forex kulibe, fertilizer alimi kulibe fertilizer. Nthawi ya Peter Mutharika zinalipo zimene ndi anthu akukha kusiyanisa kuti a better Peter imwe uchi, better DPP imwechi. Tathokoza. Zikomo. Amenewa ndi a Joseph Makwinja, amenenso ndi mfumu wa mzinda wa Blantyre. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.